Республикӑра обществӑлла транспортра ҫӳремелли пӗрлехи билет тума палӑртнӑ. Унпа Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем усӑ курма пултарӗҫ. Транспорт министерствинче икӗ майлӑ билет сӗнеҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе темиҫе хут усӑ курмалли тата ҫирӗплетнӗ хакпа ҫӳремелли. Иккӗмӗш шутлӑ ярӑнмалли билет 10, 25 е 50 хут. Чӑн та, кун пек документ 45 кунран ӗҫлеме пӑрахать. Пӗрлӗхлӗ билетпа Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ҫак хуласем хушшинче ҫӳренӗ чух пур обществӑлла транспортра та усӑ курма юрать. Ку ыйтӑва яваплӑ ведомствӑра ҫак уйӑхӑн 31-мӗшӗнче пулакан канашлура татса памалла. Ҫав вӑхӑтра хула ҫыннисем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Акӑ мӗн хуравларӗҫ пире Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Лайӑх, питӗ лайӑх, килӗшет ку сирӗн сӑмахсем. Ҫынсем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ. Кирлӗ. Кунта час-часах ҫӳреп, потому что халь ман кунта квартира илеп, хам Кӳкеҫре ӗҫлеп. Ман питӗ, маншӑн вӑл, конечно, лайӑх япала пулнӑ пек туйӑнать. Мӗн чухлӗ ҫул ҫӳре тусассӑн авантарах пек туйӑнать мана. Ман шухӑшпа ҫавӑн пек. Ҫамрӑксем вон хулана ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене питӗ пулӑшать, наверное. Ирсенче мӗн чухлӗ ҫамрӑксем вӗренме каяҫҫӗ, ӗҫлеме каяҫҫӗ. Вӗсем валли тӑвас пулать, пире ват ҫынсем валли мар, ҫамрӑксем валли. Эпӗ час-часах Шупашкара ҫӳреп. Ку билет единый. Ну, маншӑн пулсан лайӑх. Безлимитный пулсан та лайӑх. Кашни кун ҫӳреп.